Hi, kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, masturyahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya U de Basilic Pro for men and women. Iyan siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. At kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga makahang nga do herbal konsimutan. Amo na siya klase nga pahamot. Angay siya sa mainit ka panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have bergamot. Ang bergamot, mahamot na siya nga citrus. For the mid, we have basil kag geranium. Ang basil, amo ginadayon masimutan mo pagka-spray mo na sa simo, no? Kag ang geranium ya, do verde mo na sa nga rosas kung simutan. Kag for the base, we have spices kag patchouli. Wala gin lista kung anong mga spices gamit, basta makahang siya. Tapos may patchouli, nga gahatag siya pagkaduta nga hamot. Kabay pa nga namian ka mo sila nga pahamot. Kag kung may ibang pa mo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!